Иаарласны имҩаԥгаз аоператив-ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа Иашҭхәа ақыҭан дааныркылеит ауаҩшьразы зыгәҩара рымаз 1988 шықәса рзы ииз Киракосиан Гурген Арминак-иԥа. Киракосиан ахьча иҩнаҟны Каман ақыҭан ижәны дшыҟаз иаалырҟьаны аҭыԥ зауз аҭыӡшәа анимаз автомат ала Ҩада Ешыра инхоз 1975 шықәса рзы ииз ауаҩы деихсны дишьит. Уаанӡагьы Киракосиан аиԥш дзеиԥшыз ацәгьоуразы ашьаус ҭакԥхықәра дақәыршәахьан. 2010 шықәса рзы аҩшьразы, 2019 шықәса рзы изакәанымкәа хымцабџьари аџьаԥҳани рымазааразы, насгьы иара аусеилыргареи аӡбареи рҟынтәи иҽыԥхьакны дыҟан, анаҩс даанкылан, аха 2012 шықәса рзы дыбналеит. Деиҭаанкылан, 2021 шықәса жәабранмза 22 рзы ахара иҵаны аӡбарҭа азал аҟынтәи ахы дақәиҭтәын, 2020 шықәса цәыббрамза 14 рзы амнистиа актәи акт апункт аҩбатәи ахәҭа инақәыршәаны. Иахьазы Гурген Киракосиан дырбаандаҩуп. Иара иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 99-тәи ахәҭаҷ, актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ рыла ашьаус хацыркуп. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Аҟәа араион апрокуратура. Хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар изакәанымкәа аагара афакт аарԥшуп. Ари аус нарыгӡеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа ахылаԥшра-гәаҭара ҭыԥ Ԥсоу аҟны. Уи иабзоураны, даара ихьанҭоу ацәгьоура аарԥшын. Даанкылан Гәдоуҭа араион аҟны инхоз 1989 шықәса рзы ииз Шамба Адамыр Заур-иԥа. Иара изакәанымкәа иаахәаны Аԥсныҟа иҭаигалеит хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар. Арҩашьыга ӷәӷәа мефедрон амилициа аусзуҩцәа илыргеит. Атәылауаҩ Шамба иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла ахԥатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ апункт В, ахԥатәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷ актәи азгәаҭеи рыла ихацыркыу ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра алинеитә усбарҭа атранспорт аҟны. Адамыр Шамба дырбаандаҩуп. Хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар амазаара идыԥхьаӡалоуп Аҟәа ақалақь аҟны инхоз 1974 шықәса рзы ииз Зыхәба Александр Иури-иԥа. Атәылауаҩ хаҭала иеимдараан идбалан даара иџьбароу арҩашьыга, анаҩс аекспертцәа ишьақәдыргылеит хыԥхьаӡара рацәала иргаз амаҭәашьар метадон шакәыз, уи Зыхәба изакәанымкәа иаахәаны иҵәахны иман аҭира хықәкыс иҟаҵамкәан. Зыӡбахә ҳәоу дааныркылеит Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура араионтә маҵзуреи Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа, аҳәынҭавтоинспекциа гәаҭара ҭыԥ Ешыра аҟны ицымҩаԥыргаз аусмҩаԥгатәқәа раан. Атәылауаҩ Зыхәба дырбаандаҩуп, аусеилыргара мҩаԥнагоит Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Аԥсихотроптә маҭәашьар изакәанымкәа амазаара афакт азы Аҟәа араион аҟны инхоз 1989 шықәса рзы ииз Чолокиан Степан Аршак-иԥа иганахьала ашьаус хацыркуп. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа, аҳәынҭавтоинспекциа гәаҭара ҭыԥ Бамбора аҟны. Урҭ аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны иаанкылаз атәылауаҩ Чолокиан иавтотранспорт агәаҭараан иԥшаан амедицинатә препаратқәа. Аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны, иааизакны илган 69 капсула аԥсихотроптә маҭәашьар прегабалин. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Степан Чолокиан аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Иара убасгьы аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭаратә ҭыԥ Бамбора аҟны Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи амилициа аԥыԥшра гәаҭаратә маҵзуреи русзуҩцәа Гәылрыԥшь араион аҟны инхо 1994 шықәса рзы ииз Нарманиа Тимур Беслан-иԥа иҟны илыргеит изакәанымкәа иҵәахны имаз абџьар иаџьаԥҳаны, 10-тәи миллиметр змоу атапанча Баикал 452, апатронақәа 10 зҭаз. Атәылауаҩ Нарманиа иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп, иара аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Гагра араион аҟны аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Цандрыԥшьтәи амилициа аҟәша аусзуҩцәа 1988 шықәса рзы ииз атәылауаҩ Авџьан Григори Владимир-иԥа иҟны илыргеит ахымцабџьар. Лаԥсҭарха ақыҭан инхо инхарҭа аҭыԥ адҵаҟны изакәанымкәа иҵәахны иман акарабин СКС 660-тәи миллиметр иаҵанакуаз, техникатә ҭагылазаашьа бзиоу, хҭырҟьаразы еибаго. Ари афакт азы Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша ашьаус хацнаркит. Григори Авџьан аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩра имхуп. Иара ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ацәгьоура идрыԥхьаӡалоит. Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан дааныркылеит атәым мазара иӡеит ҳәа зыгәҩара рымоу 1979 шықәса рзы ииз Ашәба Адгәыр Нури-иԥа. Ацәгьоура аҭыԥ аман Аҟәа араион Баслаҭ ақыҭан, жьҭаарамза 26 иаҳхысыз ашықәс азы. Усҟан атәылауаҩ Ашәбеи Аҟәысба Ахра Геннади-иԥеи заанаҵы еицәажәаны, Ҷанба ихьӡ зху амҩаҟны игылоу адәқьан иҩналан, ахәаахәҭра ҭыԥ акасса аҟынтә аԥарақәа ӡаны ибналеит. Имҩаԥгаз аусҭҵаара оператив усқәа раан Аҟәысба даанкылан, Ашәба иԥшаара рылаҳәан. Иахьазы Ахра Аҟәысба аӡбарҭа аӡбамҭа дазыԥшуп. Ашәба иганахьала ашьаусҭҵаара хацыркуп, иара дырбаандаҩуп. Аус лыргара мҩаԥнагоит Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аус лыргара агәыԥ.